Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jumar din hoóde yián beca beci boro din. Añárar Nobi sallallahu alaihi wasallame boyan goijjé, "إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة." Añárar Allah tabaraka wa taalaye zedún din ókkol diyé e háttar mazé, ér bútore beggúnottún boro din óilde yomul juma. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boyan gorédde, "إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة، فأكثروا علي من الصلاة فيه، فإن صلاتكم معروضة علي." Rasul sallallahu alaihi wasallame hé dinor mazé durud corif beci foitté hoór, "اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد." Illa aró hádisor mazé asé, "أكثروا الصلاة علي يوم الجمعة وليلة الجمعة، فمن صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا." E Rasul sallallahu alaihi wasallame jumar din, raitta dinor mazé Rasul sallallahu alaihi wasallamore durud beci foitté hoór, "اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد." Jumar din boro din, murubbi hozorot ól, sóre sóre juma foitté zon, kújjo lagaiyóre juma foitté zon, gaa gosól gorí juma foitté zon, sóre sóre zon. Te iín óilde jumar sunnotor bútore Suratul Kahf foron, mosjidor mazé khutba foribar age age golon goi, iínor mazé beci ajor asé, be din boro din. Lekin dehá za de beci manúic ókkole yiánor mazé gali gorí. Ar hodún maincé ki hoó, Rasul sallallahu alaihi wasallamore jumar din zodi 100 bar ya otobar zodi ya edún durud corif foille Allaye 80 bosóror guná maf goré, endilla hodún hoó, hotá iín golot hotá, iín batil hotá. Sóiyi hotá óilde Rasul sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, "من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا." Ze hono ki añárar Nobi sallallahu alaihi wasallamore ekbar durud corif foille Allah tabaraka wa taala íbarore rahámot goré, 10 baror uore rahámot goré, aró beci. Yián asé de, 80 bosóror guná maf óibo, óibo, yián de asé, iín búa hotá, iín behar hotá. Yar baade, ikhwani, arekkán beca beci zoruri mosala yián zanon sa, jumar dinor mazé uggwá en gonthá asé, ze gonthár mazé tuñí añí beggún miliyaré zar zar bodotte dua gorí dile, Allah tabaraka wa taala añára ze magi yián dibo buliyaré Rasul sallallahu alaihi wasallam añára boyan goijjé. Rasul sallallahu alaihi wasallam boyan goijjé, "يوم الجمعة", jumar dinor mazé 12 ساعة, 12 gonthá fottí dinor mazé. Fottí dinor mazé 12 gonthá onora, añára beggúne zani. Te ére bútore Rasul sallallahu alaihi wasallam, "لا يوجد فيها عبد مسلم يسأل الله تبارك وتعالى شيئا إلا أعطاه إياه." Ze hono musolmane át tuliyaré Allattú magibo, e dinor mazé Allah tabaraka wa taala hámaha dibo. Te añárattú ziyán zorurot óiye, hálal ciz, háram no. Ziyán zorurot óiye, aziya ze jumar din añára Allattú magi dile Allah tabaraka wa taala dibo buli hoiyé, wallahi bit tajruba, bout mamela inor mazé tajruba óiye, bout mamela inor mazé tajruba óiye. Asóror baade dua goille Allah tabaraka wa taala hámaha de. Wallahil azim. Dua kobul óde thaim asóror baade. Rasul sallallahu alaihi wasallam hoiyé, "فالتمسوها آخر ساعة بعد العصر." Rasul sallallahu alaihi wasallam hoiyé. Ar baade riwayator mazé, "وهي بعد العصر." Bukhari Muslimor mazé asé de, endilla hadis asé. Umuman ahadis sahiha, Allahu a'lam. Te Imam Ahmad rahmatullah alaihi riwayat goijjé Musnador mazé, Abu Dawud, Nasai beggún riwayat goijjé. E jumar din uggwá Allah tabaraka wa taala en gonthá raikké, ze gonthár mazé dua goille Allaye kobul goré. E gonthá híba óilde asóror baade bel gulibar age, e thaimor mazé zodi Allattú át tuliyaré hañdi hañdi dua gorí, Allah tabaraka wa taala kobul goríbo, biiznillah. Tóile ya ikhwani wa ahbabi al kiram, añára onora zani nizor halot hondilla, hodún cizor añára muhtaj, hoto cizor añára muhtaj. Añára zodi thaim inor mazé dua gorí fari dile, biiznillah, biiznillah, Allah tabaraka wa taala añárar moksodore fura goríbo, añárar zorurotore fura goríbo, añárar hajotore fura goríbo. Hodún manúic hoto dilla duk fair. Onora hoibar hoto dilla manúic ókkol hoto musibotor mazé asé. Kiyé háite loi duk far, kiyé fuain loi duk far, kiyé bou beti loi duk far, kiyé de asé ekama fas loi duk far, ar kiyé biyaran loi duk far. Hoto zon hoto musibotor mazé asé de no ni? Allar hañsé át tulo na. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore Allaye rahmot banai añárar hañsé di feçaiye. Hotunor mazé añára dua goille Allah kobul goríbo. Añárar Nobi sallallahu alaihi wasallam añárare dahái diye. Tóile báiyain, añára aziya cúkkurbar, wokto ibáre behar no di, beggúne dua gorí, nizor nizor hájot ókkol Allar kiyá pec gorí, Tuáñr zoriya, añár zoriya, añára dua gorí dine zoriya kobul óile Allah tabaraka wa taala aró hodún maincólla asan óibo Allah. Allah añára beggúnore toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.